Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu zama bannaka ina koy sabu sabu ka imanna koy tere kan ke fa kayna salatu ta nabi sallallahu alaihi wa sallam se na fu boro na wane sahabi jirmante di kan ke fa kan na hini jirmante di gana nawa kayon ka kan banna ka hini henno di gana kurpai hali kiyama ke hen ko masuru kai dam kuna da yekte gordo jirmante wa kuna in ce caro bare ma adini seniga nga he ka go ko seniza gordo kan te kabisa nga ci imana kido ka bara akida deidei kotoyo imana dino kuna nga ce fa ka ko ibe nay furuna de ya akida fo ya bara akida ka ima barma koto ka ce fa ka wone kose hunno zal Qur'ani na sunna ande wa sunna sallallahu alaihi wasallam ya senno ko tene de ya senno ka te kabisa kuna isin sen hali ka to ichika i ka wura ibada kuna doma i cika ibada gono akida cire da akida bori de ko ba ibada cire a gana no ko ma surka i mana akida bori yani de ya i cika ibada de kaseni alfawe te anachi anachi ana ko bara fo ibada ya heba ngai cika ibada ifono ibada nga ce fo ka de ko be riba he fo ka de ko be riba nga aga kwetere ya dan kurpe za teyo za ciyo nga bara he fo ka kwetere ya dan na kurpe de ko ba wuro ibada kuna non ndi. To ibada yau kuna kai zakara zakara kite kai kana sa sawani ibada yau sa sawani kai zakara zakara kite il ka to hali i ci i kana beta ci kana al wakaga ike nga ci mete ike bakasine ya ci kan ngadi bon abarno ibada da bara borna za ibada kote abarno ibada amma ngai na fefe dam ko ne bakasine ka abara waka bakasine ka ana hima borma bo fuma ne guri na kuna sirpe subhanahu wa ta'ala na kam min ka ikpe wona halita fo guri na akuna ina wona bayante de ya irpe bakasine banna hongordo kai goro icinni ko kokoyo ibada di kuna ibada wona sa sawne di kai kana de ya kuna no at-tawakkul nga ci kayyo narpe at-tawakkul nga ci kayyo narpe nga ci ma ken narpe subhanahu wa ta'ala ko guri maci hefo kan bate na nga hefo ka nsu ba an sute de nga di banna maci hefo ka sakan kai narpe di ko guri mace kan badi atadi na he kan su ba masu tadi mace fa kan na sabu za an ci maci masalan zan ce ka maci a sabil misal boro makwai kai hini bini bini makwai kai hini bini bini kaci kai narpe ba matanci lalayo duko ka ko ko ka maci kan kai narpe ikwe to amanka na min kwe gun ka lakin sai mai kam kwa di ye kam cere ikwe ikwe be an ci maci ikwe mo ngaman kanu kan gono difa amma tawakkul ka sinin tadi nga a cika makken narpe amma masabu yo gana mahin henno yo gana karko kayo narpe mahin henno yo gana karko kayo narpe de yarpe masur ko be ka dede tese de ya tawakkul di ka sin alfawi ta barno ibada bongo no agone ibada circi kuna to ko be ko ci wa Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin wa ci fa kano ken narpe de no ba cimi no bara mu'miniyo de ya ni kan ka kwe ken na bo fo kana cirpe kai wo ka seni na te ngan kwe kai kana cirpe zan ce ka ba fo cin kwe ko kai na matanci bukoyo au madu toru fo ka cin non kai na domin ba haifo mate mungo na haifo guri fa kan ba macante zangar ziki mbar ziki au mba maci mancerma au mba maci taimako makwai ken nan la ka ce fa ka ngonon zaka ngonon ken naka hunu kwesen dia nindi ko na torute nindi kon ce fa ka na torute ko masur ko ber amma ir kosu amma rin beyo ka da yake kayo nar kwedi da in kwe gana hinyo ka himam magana au da in kwe asabu yo ka himam makoto koto nan na ci maci na kan nar kwewo ngadi a wato aslama himano ana hima aslama ma ce fa kana meten ci sabu henyo ka himan koto an ce fa kana nan yano kwe na hima ni aslama mace fa ka maci mota ma sabu yi ngoya bara hini ngoya ba ci ngoya ba kwe ci he fa ka nan mune he kan ba haka tawon sai bala himano ma hinyo ka himan magana mangana amma ngadi ban mace ban na kan na hinyo ga makken narpe sari madu ko be ka wa ka bara sabu ci cirici ka ba hebedi haka tawan sai ka ba ci sabu heyodi mate nga cirpe subhanahu wa ta'ala de ya nga heyo ka ci nga bara cimi ka andabi sallallahu andabi yo. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan debi kan te ka jina se he ka ga cinko gwete no nindi. De amma so yin ci bora akwai meta ma mace konku ya gono kan ba ma kwai tereza ngang pe konku te konku te mba kwai konku me ka composer ma gari ngmane composition kuna ikpe ferin se nduwa réponse yo ka hantum am nzan na hiniga na hinika himman magana. Amma il faut que ni aslama hay kan babbe nga ci madam matabatani ka a najaha yo konku wo kuna cere aguna ikpe kamme ikpe cere nga bana najaha nga bana an sona an sona ja nga bana an bara dimi nga bana an bara dimi. Amma madanka moso hay ka teo han ka gor kan tumo nga ba ikpe ba na ba ngani cere abate sai ka ba fo cinci ikpe ba na ba abate aw ana baraya ikpe cere subhanahu wa ta'ala nga bara sabu sinti nga bara sabu kokoro kada ba ate da suba asute de ya ibada yodi kuna ho nga ci dumuyo matpe dumu be koyo ko cika dumuyo sawa memuna dumuyo hancine dumuyo feji dumuyo gongo dumuyo kaza ala abano ibada ka na hima boro ma mani na halitta fo mani serpe yani demba dumu ma chefo ka kwe beri mane mojo nonguna aw kwe beri mane yadda non kamna masu chefo kan na bofo mani mane yadda kamna. Donc kwe beri ko chal Qur'an jir mante kuna kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Atini annabi sallallahu alaihi wasallam machi inna salati ajingar ka jingaro wa nusuki na dumuyo ka dumu wa mahyaya na wane hunde wane huneyo ka huneyo wa mamati na buyo ka babu lillahi rabbil alamin akulpe bare fa ka gone pe kamme pe manno la sharika lah ngadi kuna asinna kine deya aslama zama hayo na ka ikin ko ibada yo na ka ikin ko chup ta kuna ka na himari chup dum hayo kulpe ka sinite ana hima borom makoi bafo man kamna kuna kana cirpe subhanahu wa ta'ala. Domin ngadi pe kan ka akwai ce fa ka gun ka kayeti hin fa wani kana hima. He ka bon edu ko dira nga ci iman e bi akida bon e dira. He ka bon e dira nga ci ibada bon e dira. He ka bon e dira nga ci pe beri subhanahu wa ta'ala nga nori guri nga ya gun nal janna fu nga ya gun nan nefu nga ya dan aljanna nga ya dan nefu nga ya kosu nga ya ta. To dai ka kowa kurwote kasu hin ka fefe aw kasu ke jirin be yala hin ka bon aguno hin cirki bon aguno ka ko beri ba. Hin ka bon aguno yala adere no mete ngai na gurje ma kurbe ide kweno domin ide kweno. Wallahi sadi atama hasara abaka gunu hasara baka ba. Hasara abaka ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka jingar ka beni na sahabe ciwo mo ka jingar nga cin sai mata do sallu kama ra'aytumuni usalli. A ci wa jingari zan he kano dia a jingari. Anan ci baka beni nga ci wa jingari zan he kano dia a jingari. Ai bi mana wasu ka ya faton tonu wasu ka ya fazubu kana haji ta kabeni nga ci asabi sai mata do khuzu anni manasikakum. Wace ya fa kano nono haji tayo wata wa zaza wani haji tayo kuna. Ifa nufiya hay kai ateo bongo ba fuma suka ya faton tonu ba fuma suka ya fo zubu. Kana alwalate kabeni nga rakayin ka jingari. Ka beni nga ci asabi sai man tawadda nahwa wudu'i hadha. Ni kannal walate zan he kannal walate zan he kanal walate o. Summa salla rak'atayn ngan ce fa kan ngadi bannan kan rakayin ka jingari. Sadin jingari kuna la yuhaddith fihi ma nafsahu. Nace fa kan mbine nze gun wato mana bine gun wahalan zan je kai cinko jingar kanan ko la sabai fa wani yoga. Nga ci khushu sai nan da sallallahu alaihi wasallam ko ta la kar kanu wato nasiyo magoro jingari kuna. A ci gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Den be ni mabeka kwe subhanahu wa ta'ala ngani zunubi o kan te ka jinani agun kosara. De annabi ko ci bai sallallahu alaihi wasallam ka ni kan ban mana ibada ma gona ka gono sin magono de ban mana ibada bare fa ka ta sin magono he ka ga ngaciri masu bisa masu kai moje me masu bana. Aga na ko be ko akwai tare ko annabi sallallahu alaihi wasallam ko ci sai hadisi kuna man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Ni kan ce fa kan he fa kan akwai tare na kan sallallahu alaihi wasallam ni kan he fa kan ngadiya tare na kanan sai. In kana fa kana addini kuna kan nga diya tare nan ci ba nga sallallahu alaihi wasallam nan ci ba nga he kaga nan nga duka kana. Da fa warad mabe kan gwedi kire ana ce fa ka baratante nga itin seno. Da salama zama yala iri teno mai tise au iri te mateno. Awata ma iri te mateno iri teno mata. Me ya mata kwebiru no ibanta. Ya deri ba kwebir mata sharti hinka wallahi in sudirin Allah salama zama sharti sinte. An yakuna amaluka khalisan lillahi subhanahu wa ta'ala la sharika la. Ngbe kan tadi awun ciyo kan cidi domin ci kai bada cin ciyo aben cin batayo adema ko bara ka ko beri ayadanna nga aba de ya de kino ngan nufin maci ka pe beri gannon na ci de ya semmana mambara khalisan li wajhillah irpe gannon na ci maci ka mana ci na ci no kan ba irpe ko be yadanna kata de ya semman bongo hongu domin a gabu he ka seni to a fara ciyo amma a gabu al ikhlas he no ka a gabu de simman bo hongu bambina nze cika awo mate maci maci awo maci mbina sai awo irpe ganate de boro ya ci mate maci maci awo irpe ganate de sharti in kante islamu zama kana hima indina nga ci ngay mubara mutabatu sunna aw an yakuna wifqa ash-shar'i nga ci imma mate man he kan kana ambara kan nabi sallallahu alaihi wasallam akana aw ambara ka sharia tutu meno sharia di sharia no ripe subhanahu wa ta'ala sharia no nabi sallallahu alaihi wasallam. De sawawu ichi mutabatu sunna aw ichi wifqa shara akurpe ya fonna mana guda fonna boroni ma gurje ko gono hini bongo annabi sallallahu alaihi wasallam wana hini ka kana bongo irpe masur ko beri amma ka koto amma tese irpe masur godoyo taka am bayani irpe masur ma adino amma ino amma faham he ka hima kasur ko beri amma ichi tambon kano kasur ko beri kai min allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana in jiboro in gono boro ka choro dem ma seniyo dem ma seni almaziro seni alfa seni in cinka kokoso din baro ka wen ka kokoso na ka hunun na sen circiyo ka koto. Ikwa masur kai ki akwayo ikwa masur bina su wa kayo den sen baci o alfa tago yiri ciro alfa tago wasuru aslama zama hayano ka wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Hayano kalma no kai gaci kar ka kam amma ikwa do wallahi barno kalma beri ka gunna agunna puwa ka agun batu ci amma ikwa man ha bon ikwa masur ke bi amma ko so kananam in ki awrin te sai ka ba kwetere yaddani. Da yi bace fo kaina godo jisne ko kamna ibka mai ba godo tago tago. Subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.